Hello, Nicole ka mo? Ano, Alan? Nicole. Loy. Nicole. Toy. Nicole. Nicole. Litoy. Nicole. Tikoy. Nicole. Babatiin. Alin ang babaling ko? Babatiin. Pamaliin lang. Babatiin. Sino babatiin ko? Ayun, Nicole. Oh, hello ka mo. Hello. Sino? Nicole. Toy. Saan? Nicole ka mo, Nicole. Andito yun. Basta sa Pilipinas. Nicole ka mo, Nicole. Ay, hello ka mo. Hello. Hindi mo pinakilala sa akin. Yun nga, yung Nicole. Oh, hello ka mo. Hello. Hello ka mo. Hello. Hello ka mo. Hello. Hello. Hello, Nicole ka mo? Ano, Alan? Nicole. Loy. Nicole. Toy. Nicole. Nicole. Litoy. Nicole. Tikoy. Nicole.